Biag ti tao. Ket ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti tao. Nanang, pakibantayo man pay laeng toy dua nga appokoyo, ta sumrekak iti trabahok. Nay, apay, ni lakaymo ngamin ngay, Amay? Ay na, kasangsangpetna, nabarbartek, nakaturogen, dina man maaw-awir dagitoy annakmin. Ay, unayen ti asawam. Sige, bantayak dagita appokok, anakko. Ala, mangankayon, appokok. Kanenyon dagita linutok a bananakyo, a. Nanang, addakayo? Nanang! Addakami ditoy kusina. Umayka ditoyen, Sita. Ay na, naladawakon iti trabahok, Nanang. Umayko man pay ibati ti annakko ditoy balayyo. Ta nagawid manen ti paraw-awirkon. Ket dagitay diaperna ngay a pagsukatanna? Adda amin ditoy bag, Nanang. Pati ti gatasna, adda amin ditan. Ken tay agasna gayam, pagtumarenyonto man, ta ne, diak nasango a pinatumar itay. Nakasurat dita tay sukat ti inumenna. Agpanateng ngamin toy anakko. Ala, yegmo ngaruden ta mapankan. Maladawkan iti trabaho. Ay, na, agyamanak. Napaturogkon dagiti appokok. Ay na, nasakit ti siketko, a. Ay, kasano, tumanaray dagiti appokok. Makabannog met ti mangsursurot kadakuada. Ta amangan no ti la pappapananda. Sa pay agsursuro met a magna toy inaudi nga anak ni Amay. Masapul a bantayan a naimbag. Ay, kasla kaano laeng idi ubbing dagiti annakko. Kastoyda met laeng idi naalikutegda. Immala met la dagiti annakda kadakuada. Baketak a talagan ta adda appokokon. Ay na, sapay la koma ta dumakkelto a nasayaat dagitoy nga ubbing. Ken adda panagbutengda iti Apo. Sayang ta saanen a nakita daydi asawak dagiti appokomi. Kasta unay koma a ragsakna ita no sibibiag pay. Ngem natay metten. Ala, iridepko man pay. Gundawayak ti pannaturog dagiti appokok. Alaekon dagiti annakko, Nanang. Sige, anakko. Pinakanko idan ta nasapaak a nagluto itay. Adtoy ti siopawyo, Nanang. Tangdanyo a nangaw-awir iti annakko. Ay na, tangdanandak pay laeng. Saanen a masapul dayta tangdan. Alaenyo ketdin. Naimas a siopaw dayta. Nangina pay. Agyamanak ngarud, anakko. Innala ni Manang dagiti annakna, Nanang? Wen, Sita, kapampanawda laeng. Alaem kadi metten ni Balong? Saan pay, Nanang. Ditoyna pay laeng. Ta adda papananmi kadagiti katrabahuak. Papananyo manen aya? Adda agkasangay a katrabahuanmi, ket agpa-night swimming kano. Ania, ay na, sapay agpanateng diay anakmo. Adda met tay agasna, Nanang. Patumarenyonton a. Adtoy, in-take outankayo iti pansityo. Panglabianyo. No saanyo a maibus, pamigatanyonton ti mabati. Ha? Sige, mapanakon. Ta ur-urayendakon dagiti kakaduak. Nanang. Nay, Amay, aniat sangsangitam? Ala, sumrekkayo kadagiti appokok. Umaykayo. Nagsinakamin iti ama dagiti annakko, Nanang. Pinapanawkon idiay balay ta binaboyna ti panagdendennami. Nay, apay aya? Agasem, agasem, bayat ti kaaddak iti trabahok, nangiyawid iti babai idiay balay. Awanan bain a talaga. No ti kinamammartekna, maanusak. Ngem no ti kinababaerona, diak maanusanen, Nanang. Ay, ket kasano ngaruden nga dagiti appokok? Kabaelak a suportaran dagiti annakko, ta adda trabahok, Nanang. Di awanen mangaw-awir kadakuada. Ta diay asawam met ti paraaw-awir kadakuada idi. Dakayo pay laeng a, Nanang. Ha? Agpakpakaasiak, Nanang. Awanen ti sabali a maasitgak no di dakayo laeng, Nanang. Ta no manangdanak pay laeng iti paraaw-awer, awanen a ti mabati iti sueldok. Sa pay adu pay la ti babayadak a loan-ko, Nanang. Ket ala a. Sige, ta siakon ti umay idiay balayyo. Ta idiayton ti pangibantayak kadakuada. Tapno saankan a mabannog a mangyeg kadakuada ditoy balay. Saanen, Nanang. Asideg laeng met ditoy balay. Yegko latta ida ditoyen no ipabantayko. Sakonto met la dagasen inton malpas ti trabahok. Nanang, diakon inawat diay yaya ti anakko. Ta apay ngay, anak? Marmarapukawto met laeng. Awan la ket agawid. Kanayon nga awan idiay balay. Isu a pinagawidkon a. Ket adda ngaruden naalam a sabali nga agbantay iti anakmo? Awan, Nanang. Addakayo met. Ha? Imbes nga itangdanko iti yaya, itedko la kadakayon a. Dakayon ti sueldoak, Nanang. Basta aw-awirenyo ti anakko. Ay na, baybay-amon dayta sueldo. Ta diak met agpatpatangdan. Sabagay, tulongyo metten a kaniak, ta single mamak ket ngarud. Sisiak la a mangsupsuporta iti anakko. Basta kitaemton ti sumaruno a pakirelasionam. Piliemton a naimbag. Piliem tay talaga a mangitakder kenka, anak. Wen, Nanang, addan leksionko. Saanen a maulit daydiay. Trabaho ken ti anakko laengen ti ayan ti atensionko ita. Nanang, awan aramidenyo ita? Aglabaak koma a kadagiti murengko. Ta awan met trabahom ita, saan aya? Wen, Nanang, ngem unaenyo man pay ti umay aglaba idiay balay. Ha? Diak masango ti aglaba, Nanang. Umaydakami man pay ilabaan kadagiti appokoyo. Kayatko ngamin ti aginana. Ket wen a. Nanang, awan papananyo ita? Ayabak idiay balay ni Nanang, Sita. Umaydakami ilabaan. Idiay koma pay balay ti papananyo, Nanang. Ta naurnong dagiti murengmi. Awanen usaranmi ken ni baby. Aniaka metten, Sita? Siak ti immuna a nangayab ken ni Nanang. Urayem met a ti batangmo. Aniaka metten, Manang Ami? Sika la't makaad-adun a mangay-ayab ken ni Nanang. Diak pay makasingiten. Ay na, Sita. Ita laeng nga ayabak ni Nanang. Kanayon, kunam ketdin. Oho, saan a gapu ta sika ti inauna. Ket sika a kanayonen ti matungtungpal. Ala, ala, saankayon nga agsubang, Ami, Sita. Ay, tangay ni manangmo nga Ami ti immuna, isu ti umuna a papanak. Sumarunokanton, Sita. Ay, wenen a, ania ngarud ngay? Dikay kadi agap-apa. Duduakay la ngarud nga agkabsaten. Rebbengna, agsinnakitkayo. Saan ket a kasta. No mabalin la aguduaek ti bagik aramidek tapno awanen ti riri. Lumabasak pay, Nana Marta. Nay, sigamek gayam, Ariong. Sige laeng, barok. Nakitakay la itay agsapa idiay balay da Ami. Ita, addakay met ditoy balay ni Sita. Wen man, barok, ta awan aglaba iti kawesda. Makumikomda met ngamin nga agpadpada. Nagsuerte a talaga dagiti annakyo, Nana. Ta addakayo a katulonganda. Nagasatda. Ta addakayo pay la nga inada. Saan a kas kaniak a nasapa a naulila iti ama ken ina. Ala, saan a bale, ta naparaburanka met iti nasingpet nga asawa ken dua nga annak, barok. Dayta met ti pagyamyamanak iti Dios, Nana. Naayat a talaga ti Dios. Nayonanyo pay diay dua nga annakyo, a? Wen, Nana, masikog ni baketko ita. Aginaw. Ay, kasta aya. Mayat, a. Mayat ti adu nga annak. Saan a bale ta natalged met ti trabahoyo nga agasawa. Uray aganakkayo iti adu, ta sigurado a masuportaranyo. Uray husto tay tallo wenno uppat, Nana. Nay, nadisturbokon ti panagsampayyo. Sige, panawankayo pay, Nana. Sige laeng, barok. Nasingpet a talaga dayta a tao. Nanakem pay. Ken tunggal makitanak, makiistoria. Kailiwna siguro ti pammateg ti maysa nga ina. Ta nasapa met ngamin a naulila piman. Naimbag a ta adda latta met nangtulong kenkuana, isu a nakaadal. Ket ita, mayaten ti biagna. Nanang, adda man trabahok itan. Umayyo ibantay dagiti appokoyo idiay balay a. Dikay agdigosen. Idiayto balay ti pagdigosanyon. Sige, Amay. Nanang, toy anakko ti ibantayyo. Inyegkon ditoy, inawidkon dagiti diaper ken gatasna. Siak ti immuna, Sita. Sika la a kanayonen ti papapanan ni Nanang. Diak pay masublaten. Ta bukodam met ti inatan, Manang. Naimbag la kenka a ta maymaysa ti anakmo. Siak ngay, duada. Ala, dikay man agsubangen. Ala, ibatimon ta anakmo, Sita. Ikuyogkon idiay balay da manangmo, ta idiay ti pangaw-awirak kadakuada. Ay na, kasla kaano laeng idi mabassit dagiti annakyo ken ni Sita, ania, Amay? Ita, dadakkeldan. Aggraduaren iti elementaria ti naudi nga anakmo. Wen ngarud, Nanang. Ngem apay nga addakayo? Aniaman ti masapulyon? Ay, awan. Umayko la pasiaren dagiti appokok. Ngem makumikomdan sa met. Wen, ta agbasbasada iti leksionda. Imbagak nga agbasada. Diyo disturbuen ida tapno maperfectda ti examda. Wen a, uray buybuyaek latta idan a nga agripripaso. Agsublikaynto laengen inton saanda a busy, Nanang. Agawidkayo pay laeng. Ay, sige ngarud, anak. Naimbag nga orasmo, Sita, anakko. Apay, aniat masapulyo, Nanang? Ay, kua. No kuarta ti masapulyo, awan kuartak, ta adu ti binayadak. Kasusueldok nga agpayso, ngem nagdiretson iti utang. Kua, saan a kuarta ti gagarak. Umayko la koma iliwen ti apokok. Dimo met ngamin ipasiar idiay balay. Ay na, busy iti cellphone-na. Dinakay met la masango a kasarita daydiay. Ha? Agsublikayto no maminsanen, Nanang. Ay, sige ngarud. Mapanakon. Mano ti kasapulanyo, Nana? Uray 200 laeng, Barok. Bayadakto met laeng no maalak ti tangdanko a naglaba ken ni Kapitan. Mabiit laeng, Nana. Adtoy ti 500. Ay, ala, 200 laeng ti kabaelak nga utangen. Diak kabaelan a bayadan dayta. Saanyon a bayadan dayta, Nana. Libre dayta. Ay, saan a. Nagrigrigatam met dayta a kuarta. Isu a bayadak. Saanen, Nana. Mas kasapulanyo dayta. Ngem siak. Ha? Isu a diyon bayadan, wen? Ay na, makasangitak iti nakaro a ragsakko. Ta uray saanka a kapkapin-ano ket naayatka latta a mangtultulong kaniak. Nakasingsingpetka, Barok. Ket dikay agsangit a. Dikay unay agladingit. Ta makapadakes iti salun-at dayta, Nana. Mababainak la ngamin. Sige, mapanakon a. Bendisionannaka ti Dios. Sapay koma ta adu pay a bendision ti sumangpay kenka, Barok. Agyamanak, Nana. Sige, patuloyakon a. Agyamanak manen. Sige, Nana. Ingatkayo. Ay, naimbag pay ket dayta a tao. Ta uray saanko a kabkabagian, nasingpet kaniak. Saan a naimut. Ay, pudno nga adda trabaho dagiti annakko. Ngem diak met makadawat iti tulong kadakuada. Ta irubrubbuatko pay la ti mangibaga iti kuarta, barbaraendakon. Apay ngata a kasdiay dagiti annakko? Diak met inim-imutan ida idi ubbingda. Ngem apay ngata a kasdiayda ita kaniak? Adda ngata nagbasolak kadakuada? Ta apay a kasla saandak a kaykayat? Sumrekkayo, Nana. Mangaldawkayo ditoyen. Ta adu ti makan a naluto. Ay na, saanen, Barok, kababain. Ay na, awan ti rumbeng a pagbainanyo, nana. Kaslaynan ti pangibilbilanganmi kadakayo iti asawak. Isu a dikay agbabain wen. Ay, barok. Ala, mapantayon idiay kusina, ta mangankayo ditoyen. Ay na, nagpipintasen dagitoy a badbado. Ukayyo aminen dagita, nana. Isuna laeng ta nausardan. Ngem ketdi, saan pay a daan dagita. Mausaryo pay siguro iti mabayag. Ay na, saanak nga agpilpili iti maited kaniak, Ariong. Ken ikkankayonto pay iti sandal ken tsinelas ti asawak. Naimbag ngarud ta agkasakaankayo gayam. Adu ti itedna kadakayo a tsinelas ken sandal. Ay na, agyamanak a, barok. Ken wen gayam, sumurotkayonto kadakami inton bigat, ta mapan agpa-check up ti asawak. Ania ti ipa-check up ko ngay? Basta agpa-check up kayo, ta kanayonyo nga ibaga nga maul-ulawkayo. Ay, wen ngarud ngem gagangay la siguro. Nairuamakon iti kastoy. Kabaelak met ketdi a labanan ti panagul-ulawko, barok. Basta ipa-check up dakayo ti doktor, nana. Nana, agabroadak iti mabiit. Panawankayon ditoy lugartayo. Ay, kasta aya, barok. Ay, panawandakami ngaruden, a. Wen ngarud, nana. Saan a bale, no kasapulanyo ti tulong, umasidegkayo laeng iti asawak. Dinak pagdanagan. Ta adda dagiti annakko a mangtulong kaniak. Bayat ti panagkapsutko, barok. Ala, sapay la koma ngarud, ta dinakayo baybay-an dagiti annakyo. Bayat ti kaawanko, nana. Ay na. Aguyegkayo, nanang. Abputenyo met a dangiwatyo tapno dikay makaakar. Ay, sorry, anakko. Nagbayag met dayta nga uyekyon. Dikay met la agimbagen, nanang. Naibus ngamin tay agasko, anak. Hay, gastos met dayta nga agas. Datao la aminen ti aggasgastos para iti agasyo. Kasla siak la ti anakyo. Kasaritakto man ni Sita. Sublatem man met ni Nanang, Sita. Siak la a kanayonen ti ayanna. Siak la a kanayonen ti kamkamangenna. Ania a sika laeng, ket kagapgaponam met la idiay balay idi napan a lawas. Wen a, ngem nabiit la idiay. Sublatem met a, nabaybayagen idiay balay. Siak aminen ti aggasgastos para iti panagagasna. Diak masango. Diak met la maasikaso no iyegmo idiay balay. Adu ti ar-aramidek. Uray siak, adu met ti pakakumikumak. Agpadata la a busy. Isu a makitinnulongka koma met. Basta sublatem ni Nanang. Period. Sita, yalaannak man iti danum. Nasakit ti saak a kamagna. Unaykayo metten. Puro inyawat amin a kasapulanyo. Ammoyo nga agrubrubuatak, taktakendak. Ay, sige. Siakto latta ngaruden no madamdama. Ikarigatak ti tumakder. Bareng pumipia ti sakit ti sakak. Kasta a, tulonganyo ti bagiyo, Nanang. Saan a kasta a tartaraknenyo ketdin ti sakityo. Labananyo. Nail-ilkayo met la unay ngamin. Saan met, Sita. Nanta kasaritak man ni Manang Amay. Ta sublatennakayo met. Mano nga aldawyon ditoy balay. Batangna metten ti mangasikaso kadakayo. Nabayagen ni Nanang ditoy balay. Sublatem metten a. Ay. Nabayagen nga? Anian dagiti annakko? Ipasublatmo manen. Asikasuem pay met a. Awan met ti ammok a nagkurangak kadakuada. Ay, diak met a. Ngem no apay a kasla sabali a tao ti pangibilbilanganda kaniak nga inada. Ditaka man laengen. Basta ditoy pay laeng ni Nanang. Idi kapigpigsaak pay ti agtrabaho. Idi babassit pay dagiti annakda, a kasapulanda ti mangaw-awir kadagiti annakda. Dandani paginnagawandak nga ayaban iti babbalayda. Ngem ita ta baketakon. Awanen baelko ken masaksakitakon. Kasla basura metten ti pangibilbilanganda kaniak. Diosko, lawlawagam koma ti panunot dagiti annakko. Patpatgek latta ida, nga uray kasta ti ugalida. Annakko latta ida, ta nagtaudda kaniak, Apo. Isu a pakawanem kadi ida, ta dida ammo ti ar-aramidenda. Lawlawagam ti panunotda, Diosko. Ay, na, Kaka Marta. Unayen ti kasta, langam. Addaka nga agpayso ditoy balay ti annakmo. Ngem kasla saanka met a maas-asikaso. Okay laeng, Kaka Isko. Makumikomda ngamin. Ay na, ammomi ti mapaspasamak kenka, kaka. Agpinpinnasaanda kadagiti annakmo. Dida kayat ti mangasikaso kenka. Naimbag a, ta adu latta met dagiti naayat a tumultulong kenka, kaka. Kas koma kada Ariong. Uray adda idiay abroad ni Ariong, ngem adda latta ti asawana a mangmangted iti tulong kenka. Wen ngarud, nagsayaat dagidiay nga agassawa. Wenno, kayatmo ta kuyogenka a mapan iti ahensia nga ayan dagiti babbaket ken padak a lallakay? Awan met lat mangas-asikaso kenka ditoy. Saanen, baketakon. Umadanin ti apitko, kaka. Kastoykon, diak kayat ti maisina kadagiti annakko. Diak kayat ti da panawan, kaka. Manang Amay, umayak man. Nay, sumrekka, Sita, adingko. Adda kilabanyo? Mabisinak. Awan met bagaskon idiay balay. Adda. Umayka ta manganka. Apay, saan aya a simmangpet diay anakmo? Awanen, saan a nagaw-awid. Linaksidnaksan nga inana. Ta no kasdiay nga awagak, ungtannak, disturboak kano. Adu pay rikriknakon ditoy bagik, manang. Adun ti sakitko. Agpadatan a. Gagangay siguro ti bumaket, kabagis. Aniat' sidayo ngay, kabagis? Bulalo, Sita. Ala, umayka ta manganka. Adda pay met ti nabati. Saan man a ti labak pakanenyo ditoy balay, nanang? Ta saan a dakayo ti agasgastos ditoy? Ha? Ay, uray saanen, manang. Saanakon a mangan. Umayka ta idiay ta ruar nga agsarita. Pasensiakan iti anakko. Ammom met ti ugalina. Wen, ta uray ti anakko, kasta met laeng ti style-na. Kanayonnak pay a bukkawan a. Ay na, agpadata, kabagis. Uray ti inauna nga anakko, kasta ti ugalina. Ay na, napipia pay a diay inaudi ta nasingpet kaniak. Ngem diay inauna, kanayonnak a bukkawan. Kanayonnak nga ungtan. Kasla saan nga ina ti pangibilbilanganna kaniak. Malagipko la ket ngarud daydi nanang, kabagis. Ha? Makonkonsensiaak tunggal malagipko ti kinauyongko idi kenkuana. Agpadata a, kabagis. Uray siak, tunggal malagipko ti tratok idi iti daydi inata, kasla agkupit ti barukongko. Pagbabbabawiak dagidi. Kabagis, karman sa met kadatan ti kastoy a mapaspasaranta ita. Nabalsanta iti saan a nasayaat a tratota iti daydi inata. Ay, wen siguro, kabagis. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti daydi nanang. Ngem anian, ta awan metten iti poderda, Sita. Nanang! Pakawanendakami koma! Kas iti kanayon a maibaga, no ania ti immulam, isunto met laeng ti apitem. Ken dimo aramiden iti padam a tao ti dimo kayat nga aramidenda kenka. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita gundaway, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Angela, agsaraka kadin ditoy parlor? Saan pay. Madamdama pay bassit, Duro. Awan met customer-mon. Agsaraka ketdin. Adda pay umay no madamdama. Isu pay ti kita. Saanen, agsaraka ketdin ta agawidtan. Mabisinakon. Mano't kitam dita aya? Bassit pay ngarud. Nan? Kitaek man ti money bag-mo. Ala, dimo pakibiangan ti belt bag-ko, a. Ni, adu met gayam ti koleksionmon. Mabalin daytoyen. Agsaraka ketdin ta agawidtan. Mabisinakon. Ala man laengen. Ala, inta mangan iti restaurant. Ay, saan. I-take out ta ti kanenta. Ta idiay dagusmo ti pangananta, Angela. Sige ngarud. Mabiit laeng, ha? Nasaysayaat no idiay dagusna ti pangananmi. Ta kababain dayta nga Angela. Oho. Ibainko dayta no biag. Saan ngamin a napintas. Ni, adda tao. Asino ngata dayta? Manang Angela, dakami ken ni Lolo daytoy. Ha? Adda da Lolok ken ti kabsatko. Ania metten? Wrong timing met dagita. Agawidakon. Iyegmo ti kuartak. Ay, dika pumanaw. Yam-ammoka kadakuada. Manang Angela, awanen pagnaedanmi ken ni Lolo. Dinimulisdan. Isu a makipagnaedkami pay laeng ditoy apartment-mo, Manang. Sige. Awan problema, adingko. Ni, apay, masakitkayo, Lolo? Wen ngarud. Nabayagen nga agsaksakit ni Lolo, ngem addan agasna, Manang. Rinisitaan ti doktorna. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, ditoykayon nga agnaed. Idi pay la ngamin nga ibagbagak, ngem diyo met ngamin kayat. Mabain ngamin ni Lolo kenka, Manang. Sige, bantayam ni Lolo, a. Saan a bale, adda met trabahok. Siak ti makaammo kadakayo. Agnaedak metten a ditoy dagusmo, Angela. Ha? Ket wen a, awan problema. Naglaingen nga da Lolo ken kabsatmo. Isuda ket ti mairanoden iti kuartam. Ha? Agnaedak metten ditoy. Ngem ne, diak makapagtrabaho a. Ta ne, nasakit ti sakak. Talimteg ti kikit-aramay ti sakak. Wen, awan problema, Duro. Siak ti mangipaay kadagiti kasapulam. Minda, kayatmo ti sumurot kaniak idiay parlor? Naimbag la a katulongak idiay. Wen a, Manang, ngem kasano ngay ni Lolo? Awan kaduana ditoy apartment. Adda ni Duro. Isu pay la ti makaammo kenkuana. Kababain sa met, Manang. Saan, nasingpet ti nobiok. Makaawat daydiay. Sueldoannak, Angela. Ha? Wen a. Ngem diak maikari ti dakkel a sueldo, a, Doro. Wen, basta adda maitedmo iti binulan. Sige ngarud. Mayatka ngarud a mangbantay ken ni Lolo? Wen, basta sueldoannak, a. Doro, barok. Pakigawatmo man diay dakkel a kaldero. Agidatangak iti pagdigosko. Dagato ngamin, diak magaw-at. Saanak a babaonen ditoy tapno baon-baonem. Ha? Mangalaka iti tugaw. Agtuonka. Usarem kadi met ta panunotmo, Lolo. Amangan no matnagak. Maurawak ngamin a tumangad no kua. Ay na, adu nga ammom. Di dayta takuri ti usaremon a. Adu la amin. Doro, my love. Daytoy pay la ti maitedko kenka, ha, ta ne, gumatangak iti agas ni Lolo. Ania metten? Dayta laeng? Nagbassit? Anusamon a. Ala, iyegmo ngaruden. Mangiraritto met dagita kabagiam. Idi awanda pay, dakkel ti maitedmo kaniak. Ngem ita ta addadan, bimmassiten. Aganuska pay laeng a. Ania pay ngay? Wenen a. Ania't marikriknayo aya? Nagsakit ti bagbagik. Maululawak. Ken nasakit ti siketko. Ay sus, dandanin ti apityo, Lolo. Ania met dayta nga ibagbagamon, Doro? Ne apay, diyo pay kayat ti matay aya? Laklakayankayon. Ania pay lakuanyo ditoy lubong ngay? Sali-salikayo la ditoy. Ania? Saganaanyo ketdin ti ipapatayyo, ta lakaykayon. Ay wen, agrubbuatkayo. Mapananta? Inta agpasiar idiay plasa. Ay, mabannogak. Sika lattan, Doro. Kibinenkayo, Lolo. Ubbaenkayo pay a no kayatyo. Intay ag-shopping, kayatyo? Gumatangtayo iti napintas a badoyo ken sapatosyo. Librenak? Wen, ala, agrubbuatkayon. Daytoy, daytoy ti isuotyo. Ania a bado dayta? Daytan sa met tay punas ti lamisaan. Wen, isuotyo. Narugit dayta. Ken abut-abut. Saan, ta binangbangloak. Ti la ipaspasuotmo met kaniak, Doro. La ketdin, sakayto agsanglas. Oh, daytoy. Isuotyo man pay daytoy ta kitaek. Diak makita ti pagnaak no agsanglasak. Nasipnget. Kibinenkayo ngarud. Ken adda itedko a pagsarukodyo. Daytoy, a. Ala, Lolo, agsukatkayon. Ta ipasiarkayo man. Manang, napanan ni Lolo? Impasiar kano ni Doro. Napanda kano idiay plasa. Ala, malemen, ngem awanda pay laeng. Madama pay la siguro ti pasiarda, a. Imbag man ta kayat ni Manong Doro ti mangipasiar ken ni Lolo. Maasian siguro ken ni Lolo a nakapupok lattan ditoy. Manang, nabayagkayo kadin nga agayan-ayat ken ni Manong Doro? Nabiit pay, awan pay makatawen. Ngem, love na love ko ni bayawmo. Unay-unay, adingko. Lolo, nagpasiaranyo ngay ken ni Doro? Ni? Dimo kasarsarita ni Lolo. Ta nabannog dayta, Angela. Ha? Ala, aginanakayo ngarud, Lolo. Kayatkon ti maturog. Nabannogak a talaga. Sige, Lolo. Panawankayo pay ngarud. Ita ta rimmuar manen dagiti appokoyo. Rummuarta manen, Lolo. Inta manen agpasiar. Madiakon. Ne, apay ngay? Basta madiakon. Diak kayaten. Igatanganka iti ice cream-mo. Kayatmo? Saan. Diak met la kayat ti ice cream. Ania ngarud ti kayatmo? Awan. Maysa, dinak papungten. Ta mano ania pay ti maaramidko kenka. Darasem, tumakderkan ta mapantan. Wen, wen, Doro. Idiay banda ti papanantayo, ta ad-adu ti aglabas a tattao idiay. Wen, Doro. Lalaingenyo ti agpalama, tapno adu ti mapalamaanyo. Wen. Ken diyo ibagbaga kadagiti appokoyo ti ar-aramidentayo ditoy, a. Basta ibagayo laeng nga agpaspasiarkayo. Naawatanyo? Wen, Doro. Ta no agipulongka, dakeska kaniak. Nakapsutak. Diak kabaelan ti rummuar. Kabaelanyo, kibiinenkayo met. Apay, papananyo ken ni Lolo, Doro? Kua, innak koma ipasiar. Tapno saan a maboring ditoy balay. Maulawak a bumangon. Ala, dimon piliten. Ta amangan no maulaw idiay dalan. Bay-am nga aginana. Sinalbag ketdi ti kastoy. Ni, apay, Doro? Ania't pagpupudotam? Awan! Ni, ania't mapaspasamak iti daydiay a tao? Ala, baybay-amon. Inkay ketdi agtrabahon, apok. Saankami a sumrek ita, Lolo. Aginanakami met iti kabsatko. Naimbag nga orasyo, Nana. Umayak man agur-or iti abuloy. Nay, apay, asino ti natay, barok? Tay lakay dita banger a balay, Nana. Diay apong ni Angela. Ay, natayen daydiay a lakay? Wen, Nana. Ania ti impatayna ngay? Kua, basta saan metten a naganges. Masadut siguron nga aganges. Ta kunana idi a nabannogen nga agbibiag. Aya, mabiit laeng ngarud ta mangalaak iti abuloyko, barok. Nana, naynayonanyo koma ti abuloyyo. Ta saan pay a nakalungon ti bangkay. Ha? Wen, Nana, awan igatangmi ti lungon. Ken awan pay badona. Ken saan pay a nabalsamo. Sige. Mabiit laeng ngarud, barok. Ha? Doro? Papanam? Agawidak man pay idiay lugarmi. Ta masakit kano ni amangko. Ania? Ket apay nga innalam amin a badom ngay? Dikan sa met agsubli. Awan pagsukatak idiay. Agsubliak met laeng inton umay a lawas. Sumurotak met. Ay, saanen. Sige, tanay. Sambutek ti biahe. Mabiit laeng a. Apay ngay a kellaat met ti panagawidmo? Ibatannak man. Sige, tanay. Agdardarasak. Agsubliak met laeng. Sige, sige. Mapanakon. Ha? Doro! Mabiit laeng! Apo, umaykami man. Apo. Apo, umaykami man. Umaykami man, kabsat. Umaykami man, Apo. Ay, mga oras na. Ha? Manang, nagadu a tattao ti umay ditoy balay. Ni, wen nga agpayso. Dagiti met kakaarruba dagita. Ala, ania ngata ti gagarada, Manang? Umaykamin da. Sabdenda man ida. Wen, Manang. Condolence, Angela. Natay met gayamen ni loloyo. Ha? Ni, nagkuna a natay? Ket sibibiag pay laeng ni lolomi, Nana. Ha? Ni, kasta aya? Ala, asino ti nangibaga kadakayo a natayen ni lolomi, Nana? Ket ni Doro a boyfriend ni Angela. Ket no sinursorna amin a babbalay, nagur-or iti abuloy. Sapay kababaan sangabuloy nga intedda ket sangagasut. Ta agsangit met no bassit ti maited. Ania? Ania? Awanan bain daydiay a lalaki? Isu nga immaykami ta umaykami koma makilamay. Awan ti natay, Nana. Ay, naglokon daydiay a Doro. Awanan bain daydiay a tao. Isu met la a nagdardaras a pimmanaw. Pasensiakayon, Nana. Saanmi nga ammo ti inaramid ni Manong Doro. Ania? Saan a bale, Nana. Ta inton adda kuartak, mayadakto ti intedyo nga abuloy. Ay na, baybay-amon a. Saan met a sika ti nangala iti kuarta. Isu a bay-amon, balasangko. O ania, Manang? Desididokan a mangidarum ken ni Manong Doro? Ay, wen, Minda. Nakaikeddengakon. Agruam daydiay a tao. Mananggundaway. Awanan bain. Angela, Minda, adda nabuyak iti telebision. Ha? Ania dayta, Lolo? Ni Doro, nadisgrasia iti motor. Natayen. Ania? Ha? Anian ti nagbambanagan daydiay a tao? Alla! Nakarman sa metten ni Manong Doro, Manang. Nagpaspas metten ti pannakakarmana. Oh, anian. Kaasi met a, dinan nasulnitan dagiti nagkuranganna sakbay a natay. No kasano ti kinapartakmo nga agaramid iti maikaniwas, kasta met laeng ti kapardas ti karma a dumteng kenka. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Ket ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Tatang, agbayadak iti tuition fee inton umay a lawas. Hay! Pasensiakayon, Tatang, a. Kayatko ngamin ti makalpas iti panagadalko. Isu nga anusandak koma a pagadalen. Ay, anian aya? Sa pay limmaka ti paria ken taraw. Tatang. Mailumlomtayon iti utang, anakko. Bassit la nga anusen, Tatang. Makaturposakton. Ala, padasek ti agdiskitar, anakko. Padasek nga umutang ken ni kumadrek a Kareng. Anusandak a pagadalen, Tatang. Ta no makaturposak ket addan natalged a panggedak, siakto met ti mangsuporta kadakayo. Rumbeng laeng a. Adun ti rigrigatko kenka. Rumbeng la nga agsubalitkanto. Tapno adda met agas ti bambannogko. Nayna, pasensiakan, Pare Pidong. Awan kuartak ita ta kagapgapuk iti doktor. Ay, sayang. Kunak no adda kuartam, Mare. Agsakitka met gayam. Ay, wen ngarud, nairanrana met. Isu a pasensiakan a. Ay, pagutangak ngatan ngay. Hey. Ay. Di, adda kutsi nga nagsardeng iti batogyo, Mare. Asino ti akinlugan iti dayta? Ay, tay agpapautang dayta iti porsientuan. Dita kaarruba ti gagarana. Ha? Agpapautang? Wen, ngem dakkel ti porsientona. Urayen a. Mabalinko ngata ti umutang kenkuana? Wen a, ngem dakkel ti porsientona. Saan a bale. Uray ta dandani met agturposen diay anakko. Mabitin. Sige ta kasaritak man dayta nga agpapautang. Ala, sumrekka, sir. Ania't naganmo itayen? Andrew, tata. Sir Andrew gayam. Pasensiaam toy balaymi. Ta marmarban. Ha? Ngem pumintasto, ta no makaturpos ti anakko, ket maaddan iti napintas a trabaho, agbalinto a mansion daytoy. Ay, wen, sir. Uray 10,000 pesos ti utangek. Kua, ania ngay ti maikolateralyo, tata? Adda kadi titulo ti dagayo? Ay, awan, sir. Ta saanmi a daga daytoy. Daga ti kabagiak. Ania? Adda kadi tarakenyo a baka wenno nuang? Ay, awan, sir. Tay aggudgudgud la nga aso ti adda, sir. Mabalin nga isu laengen ti kolateralko. Inayonkon tay agsarot a pusami. Ha, ay, awan a, tata. Ladingitek, ngem saan nga umdas dagita a kolateral. Ania? Ay, ania ngata aya? Ammokon, sir. Adda gayam maikolateralko. Ngem, madamagko man, sir. Baroka kadi pay? Wen, tata. Husto ngarud. Mayat, sir. Mayat la unay. Isu ni Ana, ti napintas nga anakko. Hi, nice meeting you, Ana. Kasta met kenka, sir. Diak la impagarup. Adda gayam napintas nga anakyo, tata. Ay, ket, siempre, a. Asino pay koma ti immalaanna ngay no saan a siak? Ha? Sabagay met ketdi a, tata. Sige, panawankayo man pay. Ta innak mangisagana iti merienda. Siakon, tatang. Siakon. Ay, saan. Saritam pay laeng ni Sir Andrew. Sige, sir. Agsaritakayo pay iti anakko. Adtoy ti pagbayadmo iti pagadalanyo, anakko. Agyamanak, tatang. Ngem kurang daytoy. Ipaunam pay laeng. Ha? Kukuam ti 5,000. Ta kukak met toy 5,000. Sige ngarud. Ipaunak pay laeng daytoy, tatang. Wen, anakko. Sige, ta adda papanak. Ha? Papananyo ngay? Innak paaduen toy kuartak. Tatang, adda pay udik iti tuition fee. Amangan no nalipatanyon. Hay, sapay naibusen tay binulodko a kuarta. Naipaabakko iti sugal. Ania? Ket kasano ngaruden ngay? Apay ngamin a nagsugalkayo? Bay-am, anakko. Tawagak ni Sir Andrew. Bumulodak manen iti kuartana. Ala, adun ti nabulodyo a kuarta kenkuana. Ngem sabali met ti pangus-usaranyo, Tatang. Mailumlomkayon iti utang. Ay na, saan a bale. Ta nasingpet ni Sir Andrew. Saan a naimut. Hello, Sir. Nayonak man pay tay nautangko kenka. Ta kasapulan ti anakko ti kuarta, kay. Sige, Tata. Baonenyo ti anakyo. Ta isu ti pangtedak iti kuarta. Ha? Wen, Sir. Kuyogek. Apay, saan kadi a makawayas ti anakyo, Tata? Ha? Makawayas met ketdi a. Sige ngarud, Sir. Ibaonko ni Ana. Pagsarakanyo ngay, Sir. Sir, saanak nga umin-inum iti arak. Padasem a, bassit laeng. Sige, maysa la a shot. Kua. Alan, no mainummon daytoy, itedko metten ti ut-utangen ni tatangmo a kuarta. Isu nga, alan. Ana, honey, agriingkan, aldawen, mangantan. Oh, apay a nakigtotka a nakakita kaniak? Sir Andrew, aniat kayat a sawen daytoy? Ay-ayatenka, Ana. Nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Tata. Aniat sangitam ngay, Ana? Diak kayat ti makiasawa iti daydiay a tao. Idarumko ta ginundawayannak. Adda la ketdi inlaokna iti arak nga impainumna kaniak, isu a nakaturogak. Ania nga idarum? Sika met la ti maibabain no kasta ti aramidem. Makiasawaka ketdin ken ni Sir Andrew. Uray ta baknang, dikanto agrigat iti sidongna. Ken amangan no pagadalennakanto, ken adda napasamak iti nagbaetanyo, isu nga agkasarkayo ketdin. Ikasarko ni Ana, Tata. Ngem datayo la ti agselebrar. Ha? Saantayon nga agawis iti tao. Datayo lattan, ken ti mangkasar kadakami. Ania? Praktikalen ti biag ita. Imbes a gastosentayo iti kasar, ipautangko laengen tapno agporsiento pay. Ha? Wen a, sika latta, sir. Ken kalpasan ti kasar, makipagnaedkaminto pay la ditoy balayyo. Madama gamin ti panangtartarimaanda ti balaymi. Ah? Wen a, awan problema. Ayos laeng. Dika madanagan, Ana. Pagadalenkanto. Ay-ayatenka, Ana. Ay-ayatenka, kunak. Sungbatannak met a. Maturogta ketdin. Dinak tallikudan. Anniko, aniaka kadi? Dinak masmasan. Masaksakitanak, Andrew. Kasano? Agimpapakipotka pay laeng. Pakipot. Oh, kuartayo, Tatang. 2,000 a pesos dayta. Wow! Salamat, Andrew! Umdas kadi daytan nga allowance-yo? Wen, barok. Sobra pay a. Sige, ikkankayto manen. Thank you. Patpatgek unay a manugang. Nay, immubingka a, Pare Pidong. Thank you, Mare. Ngem gagangayna ta adda met ngarud pagpaubingen. Aya, imbag man, pare. Nakamanugangak met ngamin iti adda mabalinna. Isu a gagangayna, Mare. Ay, ket mayat a. Ngem apay ngay nga idiay balayyo ti pagnanaedanda nga agassawa? Ay, wen, Mare, ta kua, madama kano ti pannaka-renovate ti balay da Andrew. Ay, kasta aya. Ngem ania diay agwarwaras a damag, pare? Pudno aya nga inkolateralmo diay anakmo ken ni Andrew? Ania? Heh! Ay, sino ti nangibaga iti dayta? Ibagam ta pasubsobak! Ha? Apalda la kaniak dayta. Isu a ti la ibagbagada. Heh! Ay, sino ti nangibaga iti dayta, Mare? Ay, kua. Ay, diak met malagipen, pare. Nalipatakon. Lumabasak pay, Mare Kareng. Nay, papanam manen ngay, Pare Pidong? Inaldawmo ta rummuarkan. Wen a, ta innak man agpasiar. Nay, kabarbaron sa man ta badomon a, pare. Dimo pay inikkat dayta tagnan. Ay, wen. Basta kastanan. Tapno madlaw a kagatgatang. Ay, naimbagka pay. Kasla adu a kanayon ti kuartam, pare. Gagangay ti adda manugangna, baknang a. Ken kitaem ti relok a. Nangina daytoy. Inted met la tay baknang a manugangko daytoy. Ha? Ken toy kuentasko a. Kitaem. Inted met la ni Andrew daytoy. Ania? Wen gayam, pare. Dakayo met ti sarsaritaen dagiti tattao. Ibagbagada a limmastogka, ta nakamanugangka kano iti agpapautang. Ay, ket sawenda ti kayatda a sawen. Apalda la kaniak dayta. Wala akong pake. Naimbag nga orasmo, kabsat. Adda kadi ni Andrew? Adda, sir, ngem nakaturog. Asinoda kadi, sir? Ania't masapulyo kenkuana? Nabayagen a sapsapulek ti awanan bain a lalaki. Adda basolna kaniak. Ha? Ne, apay, sir? Sigud ngamin a driverko ni Andrew. Nagtakaw iti kuarta, ken intarayna ti luganko. Ania? Inallilawnatayo ni Andrew, Tatang. Anakko. Peke ti kasarmi. Ay. Adda met gayam inkasarnan, ket nagadu ti babbai iti biagna, Tatang. Ala, ala. Baybay-amon. Uray ta natiliwen. Nakabaluden, anakko. Tatang. Awanan bain daydiay a lalaki. Nanglimlimo la gayam. Kunak no pudno a baknang, ngem agimbabaknang la gayam. Adda met gayam a kuarta dagiti in-intedna kadata, anakko. Naimbag la ketdin ta saannaka nasikogan ti awanan bain a lalaki. Wen ngarud, anakko. Ay, sorry a, anakko. Makonsensiaak. Ta impasuboka, anakko. Parparammagko a nakamanugangak iti baknang. Ngem, mannibrong met gayam ti awanan bain a lalaki. Daydiayto met a Mari Kareng. No saan a gapu kenkuana, saanko koma nga am-ammo daydiay nga Andrew. Ala, saankayon nga agpabasol, Tatang. Ta saan met la nga ammo ni Nana Kareng ti pudno a kinatao daydiay nga Andrew. Wen met ketdi, anakko. Ala, sorry manen, anakko. Sapay koma ta mapakawannak. Sakbay a mangeddengka, panunotem pay iti maminribu tapno awanto ti pagbabawyam. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Kay, kumusta ti panagdennayo ken ni Ben, anakko? Okay kayo kadi met laeng? Wen, nanang. Naragsakak, ta adu ti kuartak. Magatangko amin a kayatko. Ay, Maine, anakko. Oh, apay a kasla saankayo a naragsak? Kua, nakadkadlaw met ngamin, anakko, a kuarta laeng ti kinayatmo ken ni Ben. Ay na, nanang, diyon baliksan dayta. No ania ti madlawyo, isu lattan. Diyon isawang pay, ta saan a mapaglibakan dayta. Ay, anakko. Ay, wen gayam, adda kuartayo? Ha? Adtoy. Ikkankayo iti kuartayo, nanang. 1,000 dayta, ha? Ay na, amangan no sapulen ti asawam dagita it-itedmo kaniak. Saan, nanang. No intednan kaniak, awanen ti pakibianganna. Nasingpet ni Ben. Saan a naimut. Alan, alaenyon ti kuartayo, ta pumanawak met la a dagus. Ay, ket agyamanak ngarud a, anakko. Sige, mapanakon. Indagasko la ti kuartayo. Okay, mapanakon, nanang. O, sige, anakko. Agannadka iti panagmanehom. Ay, talaga a nagbaliwen ti langa ti anakko. Manipud nakiasawa ken ni Ben, kasla aglanglangan a baknang. Dikutsi payen. Ben, honey, naalamon ti pensionmo? Inton bigat, honey. Honey, tay allowance ko, ha? Dimo liplipatan. Wen, malipatak aya met dayta? Saan. Ay, wen gayam. Sukatak koman ti cellphone ko. Apay, naumaam a dagusen? Kagatgatangta la dayta idi naminsan nga aldaw, a. Diak gayam kayat daytoy a cellphone. Diak kursunada, honey. Ania? Please, adda kabarbaro a kayatko a cellphone. Isun ti gatangenta, honey. Okay, sige. Kas iti inkarik kenka idi saanta pay nga agasawa, itedko amin a kiddawem kaniak. Ay-ayatenka, Maine. Ay-ayatenka met, Ben, honey. Ket pangtedam ngaruden iti maysa pay a cellphone-mo, honey. Nakagatangka metten iti sabali pay a cellphone-mo. Kua, itedkon a ken ni nanangko. Sige. Sika ti makaammo, honey. Oh, thank you a talaga, honey, ha. Nagsayaatka kaniak. Awanen ti pangisukatak kenka. Sika laeng ti ayatek, agingga't maudi nga angesko. Kastaak met kenka, Maine. O sige, agawidta ngaruden, honey. Inta pay mangan. Mabisinak. Kalpasanna, agpasiartanto pay. Ha? Kua, adda pay koma papanak, honey. Sadino? Kua, innak ited ti cellphone ni Nanang. Kuyogenkan a. Duatan a mapan. Ta inta pasiaren ni Nanang. Gumatangtan iti kanentayo. Tapno pagsasanguantayo idiay. Saanen, honey. Agbatikan ta mabiitak laeng. Agsubliak met la a dagus. Ania? Ay, awan mood ko ita nga aglawer, honey. Baliwantanton ti agkuyog a rummuar. Innak la ited toy cellphone. Kalpasanna, agawidak met la a dagus. O, sige ngarud. Sika ti makaammo, Maine. Idagasnak ngaruden idiay balay, honey. Ta alaemon ti kotse. Wen, honey. Thank you talaga. Sir, awan kadi pay ni Maine? Nakalutoak ngaminen. Awan pay ngarud. Diak makontak ti cellphone-na. Ha? Napananna ngaruden ngay, sir? Kunana mapanna la ited ti cellphone ni Nanang. Ngem, awan metten. Ania? Ay, makapadanag met ti asawak. Ay, oh. Ay, dikayo nagdandanag, sir. Ta pusoyo. Paumay siguro daydiayen, paawiden. Nay, adda awagyo, sir. Oh, ay, agyamanak. Hello, Maine, honey. Ayanmon? Hello, honey. Sorry, ha. Traffic. Ken low-batak itay. Ayanmo ngaruden? On the way akon. Traffic laeng. Okay ngarud. Sige, ta agmanmanehoka. Agannadka, honey. Okay. Thank you, honey. Bye. Bye. Love you. Ayanna kanon ngay, sir? Paumay kanon. Na-traffic. Oh, pinagdanagnak manen. Kunak la ketdin no anian ti napasamak iti asawak. Nanang, adda ibagak. Ay, apay, Gordaw? Ania man ti nasagapmo a damagen wenno tsismis? Ni Sianang met. Ania't pagkitkitaem kaniak, tsismosa? Kuwem met. Apay dimo aglunen dayta nga ugalim? Ket no sika ti news reporter ditoy lugartayo? Agtalnaka man met, Sianang. Ania ti ibagam aya? Ni Maine, kanayonko a matiliwan nga adda kain-innawagna iti cellphone. Ania? Ket ammom met nga adu ti gagayyemna. Adu ti barkadana. Amangan no maysa kadakuada ti kain-innawagna, a? Imposible, a. Gumaratigit met a makisarsarita iti cellphone. Ania? Ken pasaray isipat-sipatna pay ti imana iti angin, no kua. Madlaw a makilkiligdio. Unay met daydiayen. Ania? Hoy, sobsobraam man ti istoriam. Saan met, a. Pudno ti ibagbagak, kunak la ngaruden. Ay, sus ka. Dinakto met patien. Agtalnaka man. Ammokon ti style mo. No saan a masobraan ti istoriam, makurangan. Makaammoka no dika mamati. Nakitak ngarud. Makilkilig a makisarsarita iti cellphone. Ta sabali ti isemna, sika. Ay, agtalnaka. Amangan no adda makangngeg kenka. Inka agtrabahon. Panawannak ditoyen. Isturboka met iti trabaho. Inka diayen! Ben, honey, adda koma kiddawek kenka. Ania dayta? Ibagam, honey. Basta la ketdi kabaelak. Apay ketdin a diak ipaay? Kua. Hay, boring gayam no awan anakta, honey. Ha? Maine, pangaasim. Dimo koma met kiddawen kaniak ti diak kabaelan nga ipaay. Ammom met a saanak a makaputot, ta baogak ket ngarud. Saan met a parikut dayta ket. Ha? Adda remedio iti dayta. Mangamponta, honey. Ha? No kasta, kayatmon ti mangampon? Dimo kayat idi, saan kadi? Idi dayta. Ngem ita, kayatkon. Maine? Kayatkon ti mangampon iti ibilangta nga anak. Sige, honey. Kayatko la unay a. Idi pay la nga ibagbagak kenka dayta. Ngem dimo met kayat. Dakkel koma itan ti anakta no nagamponta idi. Dika agdanag. Dakkelen ti amponenta. Saantan a problemaen ti mangaw-awir kenkuana. Ha? Sino ti amponenta, honey? Ken mano ti tawenna? Honey, isu ni Junjun. Ti ibagbagak kenka nga amponenta. Junjun, isu ti asawak, nga agbalin metten nga amam. Agmanoak, sir? Mano tawenmon, iho? 20 kon, sir. Ha? Daddy, kunamon ken ni Ben. Junjun, anak. Ta manipud ita, dakamin dagiti dadakkelmo. Mami, kunam metten kaniak. Wen, Mami. Honey, kabagiam kadi? Wen, honey. Anak ti kasinsinko. Kasla kaanakak. Apay, saanka nga agis-eskuela, Barok? Saan, sir. Ay, este, Daddy, marigrigatkami la ngamin. Awan kuartami a pagadalko. O, ania, honey? Ipakitak kadin kenkuana ti agbalin a siledna ditoy balay? Sige, honey. Makaammokan kenkuana. Ben, honey, ania't makunam iti amponta? Dika madanagan. Nasingpet ni Junjun. Dimon sa met kayat nga amponenta. Kua. Pasensiakan, Maine. Naklaatak la ngamin. Kunak no ubing ti ibagbagam nga amponenta. Baro met gayam. Ay na, maymayaten ti kasdiay. Tapno saanta a problemaen ti mangaw-awir kenkuana. Saan kadi? Wen met ketdi a. Ngem, siguradoka a nasingpet ni John? Wen, honey, awan ti rumbeng a pagdanagam. Kasinsinko a mismo ti inana. Maine. Ngem, no dimo kayat, okay laeng. Pagawidek ngaruden ti kaanakak. Uray saanta a mangampon. Uray awan anakta ngaruden. Ne, saan a kasta, honey. Kayatko a, honey. Apay ketdin a saan? Kayatko, honey. Oho, imposible met daytan, Nanang. Diak patien, pulos. Ania man ti dimo patienan, Gordaw? Diak patien nga ampon daydiay a lalaki. Ania? Adda aya met kasta? Makaisemak iti pasikidyo ken baliktad nga isem. Unay met a mangampongka 20 tawenna. Unay met ngay, lalakayan. Naa, ania ngarud ti kayatmo nga ibaga ngay? Ammok a, adda manen sabali nga agtartaray dita utekmon. Ikkam manen iti dakes a kaipapananan. Ay, basta. Diak patien nga ampon daydiay. Uray agpinnustata, Nanang. Lima gasut. Mandiak met a? Dayta ket ti pakipuspustakon. Oh, uray awan. No dimo kayat di saan. Ni Serbin ti kapinnustak. Oy, tangiwakmo. Inton mangngegnaka, ay, dakeska ken ni Sar. Hoy! Ania't pagin-innarasaasanyo dita? Ay. Aw, makitam? Sikanto met ngamin, Gordaw. Aginnaddayokayo man a dua dita? Ha? Wen, ma'am. Wen, ma'am. Nay, agsarsarita da Maine ken ti amponna iti hardin. Sika met ngamin. Ania a siak? Sika a. Nay, agap-apadan sa met. Dika nagan-annad. Sika ti saan nga agan-annad. Ay, sus. Ania ngata ngay ti pagap-apaan dagiti dua? Honey, rummuarta ita, ta inta agpasiar. Ay, madi ti riknak, honey. Aglaladutak. Ania? Ne, apay ngay? Diak man ammo, honey. Sika lattan ti rummuar. Awan ganasko. Inta agpa-check up a. Diak kayat ti kasta a makitkitak kenka, Maine. Awan sakitko. Bannogko la siguro daytoy. Napananyo ngamin ken ni John idi kalman. Narabiiankayo a simmangpet. Ken inaldawkayon a rummuar. Papapananyo aya, honey? Awan. Ipaspasiarko laeng ti amponta, honey. Madi a talaga ti rusokko. Excuse me, honey, ha? Ha? Ania't mapaspasamak iti asawak? Ben, honey, talaga kadi nga ay-ayatennak? Unay-unay, Maine. Nga uray makabasolak kenka? Mapakawannak ngata? Dinak ngata kagura, honey? Ha? Kua. Depende siguro dayta iti nakabasolam. Ngem, apay ngamin? Ben, adda ipudnok kenka. Ket sapay la koma, ta mapakawan ken maawatannak. Ha? Ania dayta? Masikogak, honey. Ania? Masikog? Kasano a napasamak dayta? Asino ti ama ti sikogmo? Kua, ni Junjun nga amponta. Ania? Ben, pakawanennak koma. Ammok a mannakaawatka. Ammok nga ay-ayatennak. Isu a mapakawannak. Saan kadi? No kasta, pudno ti atapko. Awananka iti bain. Likliklikak ti agpanunot iti saan a nasayaat. Diak kayat a panunoten nga adda relasionyo iti ibagbagam nga amponta. Ngem ita, sika met la mismo ti nangipudno iti dayta. Ben, ay-ayatennak, saan kadi? Mapakawannak. Sinaanko ni Junjun. Ta kanayon met la ti panagapami. Balangkantiska a babai. Ben, pakawanennak koma. Ikarik, agbalbaliwakon. Pumanawkan iti sangoanak. Balangkantis a babai! Agnaedakon ditoy balayyo, Nanang. Dinakon kayat ni Ben. Ay, unayen ti inar-aramidmo, anakko. Dika la nagpampanunot metten. Ti ammok, mapakawannak ti asawak. Ti ammok, maawatannak, ta ay-ayatennak ket ngarud, Nanang. Ngem saan met gayam. Uray asino met siguro nga asawa ti agsaad iti biangna, talaga nga agsakit ti nakemna. Agasem dayta, pinagparangmo nga ampon daydiay a lalaki. Ngem, ay na, nagalas nga aramid ti kasta. Nanang. Ala, pagnakmam dayta. Ken dayta ti maganabmo, ta inabusom ti kinasingpet ti asawam. Dayta ti dusam a nangluko kenkuana. Pagbabbabawiak ti inaramidko, Nanang. Mababainak unay gapu iti panagbasolko iti asawak. Dimo gundawayan ti kinaanus ti asawam tapno awanto ti pagbabawiam. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.